Bien, on va se préparer à couper. Donc on a mis les bonnes vitesses de coupe, de découpe, descente d'outils. On a réglé la machine à la bonne hauteur pour la fraise, pour aller toucher évidemment le bois comme il faut. Donc on va essayer sur le contreplaqué de 5 mm. Et tout est prêt à fonctionner. Donc on lance la machine. Et on lance le logiciel. C'est parti. Le logiciel indique là où elle est. Avec les X, Y et Z.
Voilà, la machine à fine passe. On voit déjà la première découpe. Donc on va lui proposer de faire une deuxième passe. Donc là on était à 5,5. Donc on repart avec la 7 mm. C'est parti, on remet la machine en marche et on relance la procédure.
Voilà, j'ai maintenu la pièce dans les derniers moments parce que j'avais pas mis de point d'accroche. Donc normalement, voilà, la pièce est bonne. On va lui donner un petit coup de papier vert très fin. Voilà, on va lui donner un petit coup de papier vert. Voilà, voilà la pièce. Une fois finie, découpée.